Аҳабла ҿыц Цәыббрамза 30 амҩаду аҿы игылоу аҩнеихагыла ду афымца ԥхьаӡагақәа рықәыргыларазы аусурақәа ирҿуп. Иҳәатәуп, Аԥсни Урыстәылеи рыбжьеиқәшаҳаҭра инақәыршәан, Ҭаҭарсҭанынтәи иааԥхьан алашара аԥхьаӡагақәа ҭзыжьуа анаҩс иқәзыргыло акомпаниа Смарт Енерго ахаҭарнакцәа. Иахьазы 10 хагылак змоу ари аҩнаҿы акоммуникациақәа рыԥсахра иаҿуп. Араҟа аибашьра ҟалаанӡа адгьыл иҵаҵаны инаргахьаз ацәаҳәақәагьы рыԥсахуеит, еихагылацыԥхьаӡа ҳаамҭа иақәшәо алашара ԥхьаӡагақәа ақәыргылара иаҿуп. Иҳәатәуп, Амшын Еиқәа афымцамч аусзуҩцәа ас еиԥш амаругақәа рықәыргылара русура шарманшәало. Иаҳдырбеит дара рахь инеиуа аинформациа ахьеизо. Афымцаԥхьаӡагақәа рыдагьы, афымца мҩангагақәа рызегьы абри ауаҭахқәа рҿы ицо зегьы аԥсахра ҳаҿуп. Уи изаҳҭаху, избанзар ари зегьы нас даараӡа акыр шықәса ҵуеит аҩыза амероприатиақәа мҩаԥаҳамгеижьҭеи, нас амаҭәарқәа зегьы ашәхьеит азыҳәаны, убри зегьы рҿыцны, маҷк ақәыӷәӷәара иаҳа еиӷьны иҟаларц азыҳәан убри зегьы арҿыцра ҳаҿуп. Иахьа нас Урыстәылантәи иаҳзааз ҳколлегацәеи ҳареи нас аус еицаҳуеит иахьа абра. Ишыжәбо еиԥш, нас абра абри ГРЩ ҳәа изышьҭоу ашкафқәа зегьы аԥсахра ҳаҿуп, насгьы афымцаԥхьаӡагақәа ахьықәҳаргыло зегьы убраҟа досу иара иуаҭах ахь иаҵанакуа амаҭәарқәа зегьы убра иубартә, еилукаартә иқәыргылан иҟаҵоуп, насгьы ауаҩы амашәыр изнамуртә азыҳәаны иахьақәнаго аҳаракыраҿы иқәыргылан иҟаҵаны иҳамоуп. Иҳәатәуп, алашара ԥхьаӡагақәа рықәыргылара ҳтәылаҿы иалагеижьҭеи ԥшьышықәса ишреиҳау. Сынтәатәи ашықәсазы Аԥсны Ахада Бадра Гәынба идҵа ҟаҵарала урҭ алашара ԥхьаӡагақәа рықәыргылара зегь хыркәшазароуп. Иааидкылан 60 000 ԥхьаӡага ықәдыргылараны иҟоуп. Аҳабла ҿыц Цәыббрамза 30 амҩаду аҿы имҩаԥысуа аусурақәа дырҭаан игәеиҭеит аенергетиказы аминистр Баҭал Мышәба. Аҳәынҭқар аганахьала иазаужьуп актәи аетап иалагӡаны 700 миллион рҟынӡа, нас иаанхо аԥара Амшын Еиқәа афымцамч аганахьала, нас ҳалшарақәа адкыланы абри аус аҟаҵара нас ҳалагеит. Аус анагӡара рҿы, нас аганахьала даара ацхыраара ҟаҵаны иҳадгылеит Татарстантәи ҳҩызцәа, дара рхаҭа иҭрыжьуеит абарҭ амаругақәа, нас рхы аарԥшыра бзиоуп, амаругақәа шықәсык иҭагӡаны игәаҳҭон Гагра иқәыргыланы. Уажә иахьа ара иалаҳаргеит аус. Аҭыԥқәа алхны иаҳгозар, иахьықәҳаргылаз аҭыԥқәа 30-35 процент рҟынӡа ақәыӷәӷәарақәа иагхоит, афымца ацәыӡрагь маҷхоит, ауаа аԥарашәара аганахьалагьы асистема иазааигәахо иалагеит, есымза рҽаршьцыланы, нас ашәара иалагеит, ашәахтәқәагьы удырбоит. Иҳәатәуп, уажәы зықәыргылара иаҿу алашара ԥхьаӡагақәа Аԥснытәи ашәага-загақәа ирықәшәо ишыҟаҵо. Компания из России, Республики Татарстан, представлена на рынке электромонтажных услуг достаточно давно. Зарекомендовали себя с хорошей стороны, выполнили много объектов, в том числе социально значимых. Если говорить про интеллектуальный прибор учёта, то силами наших специалистов на сегодняшний день смонтировано более 450 тысяч приборов учёта. Эта цифра продолжает ежедневно увеличиваться. Счётчики iPROM производятся у нас в Татарстане. Для именно нужд Черноморэнерго и Республики Абхазия они были доработаны по техзаданию Черноморэнерго. Аҵыхәтәантәи ашықәсазы афымца нхамҩа аусура аҭагылазаашьа аиӷьтәразы иҟаҵо маҷым. Иҳаҩсыз ашықәс иалагӡан 30 000 инареиҳаны аԥхьаӡагақәа ықәыргылан. Иахьа алашара ахә зымшәо ауаҩы иҩны имнеиӡакәа, аинформациа зегьы Амшын Еиқәа афымцамч аусзуҩцәа ирбарҭоуп. Уи рус арманшәалоит. Программа биллинг, акартотека захьӡу абра ишьақәыргылан иҟаҵоуп. Ҵыԥх инаркноуп ари абиллинг ҿыц захьӡу ишаларгалаз. Убри инамаданы араионқәа Аҟәа, Гәдоуҭа шьақәыргылан иҟаҵоуп. Уажәы Гагра амҩа абжа ҟаҳҵахьеит. егьырҭ араионқәагьы аус рыдулара ҳаҿуп. Аҭыхрақәа анымҩаԥаагоз аамҭазы 150 ҭаацәара рылашара ырцәан. Хымш иалагӡан ахә рымшәар, аҭыԥан инеины игәарҭоит. Иҟалалоит убас еиԥш иқәыргылаз алашара ԥхьаӡага иаҿыганы даҽа џьарантә алашара анаарго, ус еиԥш афактқәа алкаахар ашәахтә дыршәоит. Иара афымца мыруга иавган изго, ишакәым иаҿаԥшьны изӷьычырц иалаго афымца, уигьы ара иунарбоит асистема аҟын, нас ианунарбалак ианаҩсан арантәи адҵа рыҭаны аинспекторцәа аҭыԥ ахь ирышьҭуеит, уа аҭыԥ аҟны, нас, ишахәҭоу ақьаадқәа еиқәыршәаны, уа, нас, аштраф ҳасабала безучётный акт ҳәа убыс илырҩаауеит. Раԥхьаӡа ирацәан уҩыза аусқәа ианԥырҽуазгьы аҟан, аха анаҩсан ашьшьыҳәа иаҳа еиӷьхо иалагеит. Асистемашәа ишьақәҳаргылеит, ашәахьа инаркны ԥшьашынӡа арцәарақәа мҩаԥыргоит. Убри амш иналагӡаны ашәахьа инаркны ԥшьашанӡа имааикәа иҟоу ахәаша аҷкәынцәа еизаны изымааиз асписок рыманы аҩнқәа рахь имҩахыҵны изымааиз мзызс иамоу убри шьақәдыргыларц азы убри ахәаша амш азы имҩаԥганы иҟарҵоит. Иҳәатәуп уажәы зықәыргылара иаҿу алашара ԥхьаӡагақәа ԥыжәарак аҳасабала шықәсык аԥхьа Гагра раион ҩнқәак рҿы ишықәыргылаз. Вот здесь мы видим киловаттную часть, их расход и также фамилия, имя абонента. Например, если счётчик вышел из строя, здесь будет у нас обозначен красной линией. Каждое утро мы мониторим каждый дом, каждый район и каждое ТП. И у нас есть возможность тут увидеть расходы абонентов, их киловаттная часть. Арҭ алашара ԥхьаӡагақәа рхаҭабзиара ҳаракуп, шықәсык иалагӡаны еиԥҟьаз ҳәа акгьы ҳамам, убри азы ҳреспублика зегьы аҿы ақәыргылара ҳалагоит, иҳәоит Амшын Еиқәа афымцамч афымцаҭира аусбарҭа аиҳабы Саид Блабба. 500-600 цыра раҟара рықәгылан атест азыҳәан, шықәсык иҭагӡаны, еиԥҟьара амаӡамкәа, нас аус ауит, рхы аадырԥшит ибзианы, убри нас иадҳәаланы, анаҩсгьы дара рус рыцаҳуартә ҳҽазаҳкит, нас иахьа уи апроект ҳалагеит. Иахьатәи аамҭазы афымца лашара ахәҭак асоциалтә цхыраараны Урыстәылантәи иаҳауеит, егьи ахәҭа Егрытәи афымца еихшарҭатә станциа аҟынтә. Амшын Еиқәа афымцамч аиҳабы Ҭемыр Џьынџьал иҳәоит, арҭ алашара ԥхьаӡагақәа зегьы ықәыргыланы ианалгалак, афымца анхамҩа аҭагылазаашьа шеиӷьхо. Абас ала ҳхы иаҳархәо атауар ҳаиҷаҳалар, ианаамҭоу уи ахә ахаҳшәаалар, шьаҿа-шьаҿа афымца анхамҩа ашьақәыргылара ҳацхраауеит. Уи адагьы лашарада атәара закәу ҳзымдыруа ҳҟалоит. Фатима Гергиаԥҳа, Ахра Амиџьба, Аԥсуа телехәаԥшра.